Hola, muy buenas. Aquí un pequeño tips. Para los que tienen un Suzuki Swift y quieren sacarle el sonido de bienvenida, lo que hay que hacer es presionar este botón, tenerlo presionado y va a aparecer esas opciones. Entonces uno va donde dice sonidos de inicio. Presiona y pone off. Espera un poquito a que se seleccione y quedaría listo. Luego se busca la opción de ir atrás, se reinicia el vehículo, se apaga y se vuelve a prender y ya no aparece el sonido de bienvenida. Ese pequeño tips les puede ayudar mucho ya si el sonido ya le es un poquito fastidioso. Saludos, nos vemos.